Saludos, hola, ¿qué tal mi gente? Bienvenido a un nuevo video de Farándulas HD, un estilo diferente. Mi gente, bendiciones para cada uno de ustedes. Que el Señor me lo bendiga hoy, mañana y siempre. Los invito a suscribirse a este canal, regalarme un like, compartir y comentar este video. Mi gente, miren, inédito. Ustedes saben que hace un largo tiempo Pina Record y Nati Natasha han estado colaborando. Este manager de Nati Natasha, muchas personas se preguntaban si ellos dos eran pareja. Casi siempre para donde quiera que iba uno, iba el otro, ¿verdad? Especulaciones casi siempre de que ellos dos tenían un romance. En el día de hoy le vamos a mostrar un video que subió Pina Record, un live específicamente, donde ya se declaran estos dos, salen a la luz pública y dicen que ya ellos son pareja y se dan un tremendo beso, mi gente. Antes de yo mostrarles este video, quisiera expresarle que el marketing de estos promotores es tan grande, que hacen lo que sea para que nosotros desviemos las informaciones anteriores o los errores que han cometido ciertos artistas. Ustedes saben que ahora mismo está la guerra de los boricuas con los dominicanos. Muchos dominicanos cayéndole encima a Pina Record por haber expuesto, ¿verdad? Al Alfa el jefe con el tema del Bugatti, que a partir de ahí fue que todo empezó a hablar de ese tema. Entonces, el marketing hay que trabajarlo, hay que buscar un sonido, hay que hacer algo para que la gente se desvíe de la información anterior y puedan entonces concentrarse en una nueva información, como lo es este beso de Nati Natasha en un live, para que nosotros ya empecemos a hablar del mismo. Mi gente, wow, saben la verdad, todo el que sepa de marketing tiene que aplicarlo, tiene que llamar a la atención de una u otra forma. Por eso yo en este video te pido, suscríbete, que te suscriba. Eso es marketing, ¿verdad? Para que usted se suscriba. Entonces, mi gente, vamos a ver el video de Pina Record y Nati Natasha, donde estos dos se dan un tremendo beso. Sin más preámbulos, veamos. Inédito, real, un tanto especial, nada que ver con lo que tenía. Inédito, no me voy a quemar, nada que ver con lo que tenía. Los besos saben mejor si me lo das escondida. Ahora no se sabe si usted está más feliz o nosotros. Yo estoy feliz. Nosotros ya, en verdad, somos de ustedes entonces, ustedes son los que mandan. Después que no vengan a decir no está Nati y me quiten la pauta mía de chef de Instagram y todas esas mierdas, ¿entiendes? De chef de Instagram. Exacto. Ahora sí puedo hacer tofu tranquilo. Sí, rico. ¿Tú sabes? By the way, rico. Antes que salga el sol por la mañana, Llevemos la fiesta en la cama, eres todo lo opuesto a mí, pero ahora sí. Hacho, ya estamos ganos, hacho, coronado. ¿Qué se cuenta, corillo? Chicos, ayer estábamos muy emocionados, no pudimos hacer el live. Pero ya hoy estamos más tranquilos. Los queremos mucho, estamos felices. Ya ver qué más le podemos Very decir. happy. Habla ahí con el corillo, lo que yo busco parking. A ver. ¿Qué dice? No veo. ¿Es que no se ve bien? Ok. Pues sí, estamos very happy. Íbamos a hacer el live, pero como que nos envolvimos en el momento también. Yo estaba igualito que ustedes, viendo los comentarios, viendo el video como 20 veces. Yo no lo podía creer que por fin ya todo el mundo lo sabe. Ya me puede agarrar la mano. Oye. Todo el tiempo. Amén. Gracias a todos ustedes también por ser parte de este día tan lindo. Salió así. Oh, nice. Está chévere aquí, espérate. Está bello, mira.
Espérate que no se ve. ¿Y qué? Va aquí. Ah, ok. A ver si... Mira, hablen claro. Miren qué chulería. Nice. ¿No está fría, no? No, está buena. Hay que buscar un spot donde yo pueda leerlo porque no los leemos. Exacto. Deja ver. Toma esa piedra. Pero estamos winning. Estamos winning, estamos felices, así que... Ya. ¿Qué pasó? Yo como que no. Mira qué chulería, mira. Ah, foto. Estamos en un live, pero ya mismo lo hacemos, ¿está bien? ¿Ok? Mira. Mira que lloró de la emoción. Elenita. Ah. Ya está. Los amamos. Vamos a seguir acá. Nosotros también los amamos, así que... We love you. Y gracias. Sí. Ahí estuvo, mi gente, la información. Los invito una vez más a suscribirse, comentar, compartir, regalarme un like. Al momento de usted suscribirse, activa la campanita de notificaciones para que YouTube le notifique a usted cada vez que yo suba un nuevo video a este canal. Bye bye, mi gente, lo quiero mucho y nos volveremos a ver en un próximo video.